السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملو في زابيكس غادي نشوفو شنو هو زابيكس، سي كوا زابيكس سي ان لوجيسيال ديال السوبرفيزيون qui était développé par Alexis Valdeshev. هذا Alexis Valdeshev c'est un employé في la banque. Ils ont demandé à lui une solution de la supervision. D'accord. Il a développé Zabbix في 1998 تقريبا. Elle a développé هاد l'outil ديال la supervision. D'accord, اللي كتسمح لك باش كدير la supervision en temps réel. Zabbix au-delà de la supervision en temps réel, Zabbix يقدر يسوبرفيزي اي حاجه كتكونيكتا، اي حاجه كي بوغ توني ان فالور، اي حاجه تقدر تعطينا ان فالور ولا ان ميتريك. Zabbix il va la superviser. D'accord. غادي نشوفوا Zabbix il y a deux versions. عندنا la version LTS. D'accord, Zabbix LTS et Zabbix standard. Zabbix LTS long term support. La prise en charge ديالها عندها 5 ans ديال la prise en charge ديال support. D'accord, 3 ans support complet. D'accord, 2 ans كيزيدوك 2 ans supplémentaires. هذيك 2 ans supplémentaires تقدر تبقى خدام بلا فيرسيون ديالك، ولكن لا فيرسيون ديالك il va recevoir que des mises à jour critiques ou des patchs de sécurité. D'accord. من بعد ديك عامين خصك دوز، من بعد ديك 5 سنين faut migrer vers une autre version LTS. Les versions LTS كل عام ونص. داكور، كتخرج فيرسيون LTS عند زابيكس كل عام ونص. كتخرج فيرسيون LTS. عندنا لي فيرسيون ستاندار. لي فيرسيون ستاندار tous les 6 mois كاينه فيرسيون جديده، tous les 6 mois كاينه فيرسيون جديده. سي الميم الا شتي سي الميم برانسيب. الا كتمشي لي فيرسيون ديال لينكس تلقى الميم برانسيب، سوف لينكس il y a certains كاينين دي فيرسيون، كاينين دي ديستريبيسيون اللي كيبقاو 24 موا تقريبا. هذا كيدوزو لي فيرسيون ستابل. بالنسبه لي فيرسيون ستاندار tous les 6 mois plus 1 mois. عندك 6 mois ديال سيبور كومبلي، وعندك 1 mois supplémentaire ديال tout ce qui est critique ولا tout ce qui est patch de sécurité des mises à jour critiques. من بعد كدوز لي نوت فيرسيون. الفونكسيونمون هنا لو تابلو ديال l'historique ديال لي فيرسيون ديال زابيكس 1998. le commencement ديال البروجي dans une banque par Alexis Valdeshev. هنا la première version، هنا la première release، هنا la première version bêta، هنا la première version ديال زابيكس. et après les versions qui sont venus au fur et à mesure au niveau des versions ديال Zabbix. Le fonctionnement ديال Zabbix، le principal fonctionnement ديال Zabbix، عندك سيرفر Zabbix هو هذا. داكور، وهنا عندنا retour and check SMP check. هنا في Zabbix on appelle ça des check simple، des simple check. هاد لي سامبل تشيك كتفيريفي جوست لا ديسپونيبيليتي او نيفو ديال لا ديسپونيبيليتي ديال الهوست او بيان سيرفيس. داكور، بان تشيك سامبل. داكور، كومون سا مارش. هنا هاد لو تشيك هذا. داكور، il va envoyer l'information ديالو soit il est up soit il est down. هاد لو تشيك هذا، هاد لو سيرفيس هذا اللي بغيت نتشيك هي هنايا. داكور. et là on voit l'information de Zabbix il va stocker cette information ici. après l'administrateur ملي كيجي l'admin ديال Zabbix كيجي كيكونسيبتي لا باج ديالو، كتلاقى بان في لا باج ديالو هاد لافورماسيون كي ستوكي. هذا il demande l'information، lui il va afficher lui l'information soit il est up soit il est down. l'état ديال لو سيرفيس ديالك ولا l'état ديال سميتو ديالك. داكور، on peut faire ça aussi pour
voir la disponibilité ديال les sites web سي عندنا سيرفر ويب وبنا نعرفوا la disponibilité c'est la même chose هذا الميم برانسيب هذا سي لو ميم برانسيب الا مشينا هنا بالنسبه لزابيكس هنايا il supporte ce qu'on appelle les agents less هاد les agents less فيهم SSH فيهم تلنت فيهم هاد البروتوكول هذا داكور اوكي بالنسبه لي زوطخ بروتوكول نقدروا نخدموا بالاس ان ام بي كما كنعرفوا في 3 ديال لي فيرسيون 1 2 3 حتى لا فيرسيون 3 داكور هاد لو 1 الي اوبسوليت ما بقاش قليل الناس اللي كيخدموا به داكور عندنا لي بي ام سي كوا لي بي ام سي انتيليجنت بلاتفورم مانجمنت انترفاس داكور هاد لي بلاتفورم هادو عندنا في سبوزون عندك داتا سنتر وفي هاد الداتا سنتر كتراكي لي سيرفر ديالك داكور كتبقى كتراكي لي سيرفر ديالك هاد لي سيرفر ديالك في هاد الداتا سنتر اللي هي هنايا بوغ اكسيدي لهاد سميتو خاصك ان بي ام هاد لي بي ام كيكون اما الا كان عندك ماتيريال ديال tu vas utiliser ce qu'on appelle DRAC ou bien DRAC. Là, quand on a acheté HP, tu vas utiliser l'ILO. D'accord. Les interfaces, les interfaces, ça te permet d'accéder à distance à ton serveur. Mais quand tu à chaque fois le data center, باش accéder au serveur ديالك. Non, accéder ليه بواحد l'interface web. فهاد l'interface web كتقدر دير l'installation ديال السيستم ديالك داكور ديال السيستم ديالك تقدر دير لي ميزاجور تقدر دير دي كونفيغوراسيون اكسيتيرا تقدر دير فيريفيكاسيون تقدر دير لا سوبرفيزيون او نيفو ديال لي دراك او نيفو ديال لي كارت اكسيتيرا لي كارت ريد اكسيتيرا اوكي عندنا جي ام اكس ce qu'on appelle les GMX on l'utilise pour la supervision des applications Java. وهذا عندنا les agents Zabbix d'accord اللي تقدر تسوبرفيزي لي سيرفر لينكس ويندوز l'AIX FreeBSD d'accord ou Windows d'accord on a ce qu'on appelle l'option ou le composant qui s'appelle proxy Zabbix. Le proxy Zabbix c'est نقدروا نقولوا proxy Zabbix on va rentrer dans un système distribué en fait on va faire un système distribué au niveau ديال Zabbix d'accord هاد السيت هادي غادي نديروا هادي السيت كذا داكور وغادي نديرو هادي سيت اكادير داكور لو سيت ديال اكادير عندي ان بروكسي زابيكس كي va faire juste la collecte ديال لي دوني il va l'envoyer directement à Zabbix serveur au Zabbix serveur il va les stocker dans la base de données ديال Zabbix et après moi je peux visualiser tout ça avec le front web ديال Zabbix d'accord هذا هو البرانسيب ديال Zabbix proxy on utilise ça ملي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي سيت ديستونس géographiquement distant. Ok, بالنسبة لزابيكس il faut savoir certains termes. غتلقى un élément c'est un item. هاد ليتيم هذا هو اللي كيكوليكتي لي دوني داكور هو اللي كيعطيك ليطا ديال لي سيرفيس داكور هو اللي كيعطيك ليطا ديال السيرفيس ديال السيرفيس وكنقدروا نعطيوه هاد ليتيم هذا ملي كنكريو كنحددوا ليه اش من انفورماسيون اون فولي
on veut les recevoir au niveau ديال Zabbix. D'accord. Les déclencheurs. بالنسبة لي déclencheurs les déclencheurs les déclencheurs c'est lui qui va déclencher l'alerte en cas il y a un problème comme quoi un problème عندنا نيتيم درنا نيتيم على serveur web. D'accord, pour voir la disponibilité ديال port 80. D'accord. هاد لي تيم هادي on l'a créé لي تيم ضروري من هاد لي تيم هادي. هاد لي تيم هادي pour checker le port, la disponibilité ديال port 80 soit up soit down. D'accord. on a عندنا واحد ليتا ديال لو سيرفر ديالنا اللي هو ليتا 80 انجوانيبل. داكور peut dire down. هاد لي تريغرز على حسب هاد لي تيم هذا ليتا ديال هاد لي تيم هذا il va déclencher une alerte. هاد l'alerte هذا ça veut dire qu'il y a un problème. D'accord. غادي يعطيك un problème. Web 80 down depuis 30 secondes à peu près. D'accord. يقدر يعطيك unknown اما elle connaît pas ce service là ولا يقدر يعطيك اوكي بان لو سيرفيس اللي ديماري ابري ملي ريديماري السيرفيس ديالك كيولي السيرفيس اب كيعطيك هو ليتا ديالو بانه الي اب. بالنسبه لي غراف سي لي غراف سي c'est la visualisation ديال les données ديالك. d'accord. la visualisation ديالك ديال les données au temps réel فهمتي. au lieu de voir des métriques des valeurs etc كيعطيك un graphe. d'accord. بالنسبه لي سيناريو ويب on peut tester la disponibilité ديال لو سيت ويب ديالنا. نقدروا نعطيوه يبدا يتكونيكتا اوتوماتيكمون هو يبدا يتكونيكتا السيت ويب. il va tester la disponibilité ديال الويب et on va نقدروا نحددوا ليه في لو تشيك ديالو اشنا هما لي فالور كي va utiliser pour checker هاد الويب هذا. est-ce qu'il aura un user et un mot de passe pour se connecter sur l'interface web. est-ce qu'il va checker le web la page d'accueil de le web. est-ce qu'il va checker une page spécifique à l'intérieur de le serveur pour voir s'il est disponible ou pas. هنا les règles de découverte هنا كدير un scan au niveau ديال الريزو ديالك pour découvrir certains équipements. d'accord. وتقدر هاد لي زيكيبمون هادو تطبق عليهم certains comment on appelle ça certaines règles باش تسوبرفيزي. بالنسبه لي زابليكاسيون نقدروا هنايا نحددوا بان يقدر في هاد لي تيم هادي اللي غادي نحدد انايا نقدر نحدد ليه بان هاد لي تيم هذا غادي تشيكي لو بور 80. داكور. ونقدر نحدد بان غادي من بعد ما يتشيكي البور 80 il peut faire un update une mise à jour ديال لو سيستيم ديالي. داكور. نقدر نحدد ليه بان يدير ليها السي بي او يفيريفي السي بي او ميموار اكسيتيرا. هادو كاملهم نقدر نحددهم نقدر نجمعهم ونديرهم فان سول ابليكاسيون.
plusieurs items, on peut les regrouper dans une seule application. Application. Action. Les actions, c'est le plus. عندك 3 هذا هما le plus utilisé في Zabbix. Action, c'est donner l'alerte. هاد l'alerte هذه ملي كيكون un problème, un service qui est down, il faut qu'il envoie une notification à l'administrateur ou bien au service concerné. بالنسبة لهاد le notification, il va l'envoyer par mail. D'accord, par SMS. Selon la gravité ديال le service, selon le critique ديال le service, lui il va déclencher l'alerte dialo au niveau ديال les actions. Il n'y a pas que l'action de notification. Les actions, il peut y aller au-delà de la notification, il peut exécuter des commandes en même temps. D'accord, comme un service le port 80, un Apache qui est tombé en panne. D'accord, l'action, je peux spécifier à lui qu'il va faire un système CTL, restart Apache 2. D'accord, il va faire ça comme action. D'accord, les actions, on peut y aller plus loin que celui-là. Ok, on a ce qu'on appelle aussi les templates Zabbix. Les templates Zabbix, il va ressembler, les templates ديال Zabbix, on va ressembler à هادشي كاملو. D'accord. بالنسبة لي templates Zabbix, les templates ou bien les modules, les templates ou bien les modules, on va regrouper tout ce qu'on a vu là. غادي نروغروبيو هادشي كاملو. شويه باش يخدم. بون بالنسبه لي templates, on va regrouper les items, les triggers, les graphes, les scénarios web, les règles de découverte, les applications, les actions, les écrans كاملهم غادي نديرو في une seule template. علاش غادي نديرو في un seul template؟ c'est facile. علاش غادي نديرو في un seul template؟ c'est juste parce que ملي كتجي كدير ملي كتكري هاد لي زيتيم وهاد لي ديكلونشور اكسيتيرا وهاد لي غرافيك اكسيتيرا tu peux les regrouper. علاش؟ لان هاد لي تيم هذا الا كانت عندك واحد لانفرا اللي فايته عندك واحد لانفرا اللي فيها 30 سيرفر. داكور، عندك في هاد لانفرا 30 سيرفر، عندك واحد 6 ديال لي سويتش، عندك واحد 4 ولا 4 ديال لي فايرول، عندك واحد 8 ديال لي زامبريمونت. داكور، عندك في الباك ديال كانفورماتيك تقريبا واحد 100 ماشينه سوبرفيزي. داكور، هادشي كاملو. وعندك دي ماشين اللي هما لينكس، عندك دي ماشين اللي هما ويندوز، عندك دي روتور، عندك دي سويتش، عندك دي فايرول اكسيتيرا اكسيتيرا.
هادو كاملهم ملي كتبي تسوبرفيزيهم. البلوس سامبل تكري دي تومبليت. جو بو كريي تومبليت لينكس je l'affecte au groupe Linux. هذا الجروب غادي نسميه جروب لينكس اكسترا اكسترا. ملي كديري تومبليت ملي كتافيكتي هاد لا تومبليت الان جروب، هذاك لي ماشين اللي كاينين كاملين اونسو داك الجروب كي كتقدر تسوبرفيزيهم. داكور. T'as pas besoin d'y aller sur chaque machine ou t'ajouter les items. Chaque machine ou t'ajouter les items, ou les déclencheurs, les actions, etc. etc. Non. Qu'à dire une seule template ou plusieurs templates, ou les templates, tu vas les affecter au groupe, ou les groupes qui appartiennent les machines qui appartiennent là le groupe, ils vont hériter les templates. Alors les templates, c'est plus simple à utiliser Zabbix. D'accord? La création des templates. D'accord? Tu crées les templates. D'accord? Mais tu peux pas créer une template Airwall. داكور اللي فيها لي ريغل ديال الفير، ولا اللي فيها لي ريغل ديال السويتش، ولا اللي فيها لي ريغل ديال لي روتور، وتابليكي انت لان جروب ديال لينكس. يبقى عندك مشكل لان يل با ما غاديش يعرف اش غادي سوبرفيزي. داكور. لان لا تومبليت سا لو كونفيان با ماشي ديالو. داكور. هذا هو علاش لي تومبليت. ولكن لي تومبليت غادي نوعوا عليهم مزيان، لان غادي نوعوا عليهم بزاف وغادي نكريو بزاف ديال لي تومبليت. اون فا فوار لي تومبليت كي سون بار ديفو في زابيكس كيفاش لي تاش، وكيفاش غادي نديرو، كيفاش غادي نكلونيو هاد لي تومبليت هادو بوغ لي لادابتي ا نوتر بوزوان بالنسبه لينا حنا، بالنسبه لي سيرفر ديالنا والانفرا ديالنا. غادي نحبس هنا لان 22 دقيقه تبارك الله. غادي نحبس هنا وغادي نمشيو لانستالاسيون ديال زابيكس.